Dagiti Sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan Ti Nalipudan ti Nagan ti Siudad ti Laoag. Idi un-unana a panawen, ubbing, ti probinsia ti Ilocos Norte ken Sur ket maawagan iti Samtoy. Saan pay a nanaganan dagiti nadumaduma nga ili iti Ilocos. Agingga a dimmappat dagiti Espaniol a nangsakop iti rehion ti Ilocos. Iti daytoy lugar a maawagan iti Samtoy, ket adda agnanaed a pamilia ni Laoag ken ti asawana a ni Lagip. Iti maysa nga aldaw, ket Agatep. Ania daydiay, Lolo? Saankayo nga umad-adayo ken ni Raniag. Ditakayo laeng paraangan nga agay-ayam. Wen, Lolo. Aglalo ket siak laeng ti nabati a kaduayo ditoy balay. Napanen kadi da Lola, Nanang ken Tatang? Apo, nasapada itay parbangon a nagrubbuat. Mapanda makigapas dita kabangibang a lugar. Kasta kadi, Lolo? Wen, apo. Isu a saankayo a pumampanaw. Sa maysa ket agkaiwara dagiti soldado nga Espaniol amangan no masalawdakayo. Sige, Lolo. Matungpal ti bilinyo. Agatep! Raniag! Itayko pay laeng ida a birbiroken. Unayen dagidiay nga ubbing. Makapadanag metten. Sadino ngatan aya ti nagturturonganda? Ay na, Manong, nagmayat ti aglangoy. Wen ngarud, adingko. Nagpudot ti danum. Nagmayat nga agbilag dita kabatoan kalpasan a bumatok. Naglitnaw pay a. Nagmayat ti danum ditoy waig. Makita dagiti ikan nga aglanglangoy. Wen ngarud. Nagmayat pay a buybuyaan dagiti tumatayab dita tangatang. Ket adu pay ti nadumaduma a klase ti sabsabong nga agsasabali ti marisda. Ar-aribungbongan dagiti kulibangbang. Manong, amangan no sapsapulennatan ni Lolo. Dika madanagan, ading. Ipapasta ketdi ti aglangoy. Manong, partakanta pay ti magna. Sumipngeten. Nagpartakka magna, ading. Nasken a makaawidtan a dagus. Sigurado, mapagungtanta. Addatan ditoy paraangan ti balaytayo, ading. Manong, nakarikepen ti balaytayo. Shh! Dika natagari. Inayadenta nga ilukat ti ridaw. Sige, lukatamon ti ridaw. Apay a narabiiankayo? Sadino ti napnapananyo, ha? Tatang? Tatang? Ay. Wah. Apay nga itakayo laeng a sumangpet, ha? Kua, Tatang. Napankami nagdigos idiay waig. Pudno kadi dayta, Agatep? Wen, Tatang. Saan aya a binilindakayo ni loloyo a saankay nga umad-adayo? Wen, Tatang. Apay ngarud a saanyo a sinurot ti bilin ni loloyo? Nagkuna kadakayo a mapankayo idiay waig a dakdakayo laeng? Tatang, inawisnakami ngamin da Abbueg ken Balana a mapan agdigos. Sika, Agatep, ti in-inauna. Nasken koma a sika ti mangisuro iti nasayaat iti kabsatmo. Ala, mapankayo dita suli. Agparintumengkayo idiay bigao nga adda kargana a balatong. nagsakit ti tumengko. Nagbayag ngamin a pinagparintumengnatan ni Tatang dita ayan ti bigao a napenpenno iti balatong. Ala, saankan nga agsangit, ading? Annakko, no adda ngamin bilin dagiti nagannak kadakayo, wenno bilin da lolo ken lolayo, tungpalenyo ngamin. Wen, nanang. Saanmin nga ul-uliten. No adda kayatyo a papanan, agpakadakayo met a. Wen, nanang. Agatep, sika ti inauna. Nasken koma a sika ti mangbayabay iti adingmo. Ipakitam ketdi kenkuana ti nasayaat nga aramid. Wen, nanang. Ken maysa pay, annakko. Amangan no makitadakayo dagiti soldado nga Espaniol. Amangan no ania ti aramidenda kadakayo. Ikarik, nanang. Saankaminton nga umad-adayo ditoy balay a saan nga agpakada kadakayo. O, sige. Inkay ngarud mangrabiin. Addan ti nakadasar a kanenyo ken ni adingmo. Apo, nasakit kadi pay laeng ti tumengmo? Saanen, Lola. Naimbag ngarud no kasta, apo. Saanmin nga ul-uliten ti agtalaw ditoy balay a saan a nagpakada. Husto dayta, apok. Kanayonmi nga ibaga kadakayo a nauyong dagiti soldado nga Espaniol. Amangan no ranggasandakayo. Wen, Lola. Kitaem, ket impupokda ni ulitegmo a bulanadi. Idi iparitna nga alaen dagiti soldado ti tarakenna a manok nga awan ti bayadna. Ay, nagdakesen ti kasta, Lola. Basta alaenda laeng ti tarakentayo nga awan aniamanna. Wen, apok. Sinakopda met daytoy lugartayo. Isu nga awan ti maaramidantayo. Ay, lagip. Oh, apay nga agdardaraska, lakay? Ayabam dagiti ubbing. Da ama ken ina. Mapantayo aglemmeng idiay kabakiran. Ha? Ta apay? Kartigam, baket. Paumayen dagiti soldado nga Espaniol ditoy ayantayo. Sige, mapanko ngaruden ayaban ida. Unayen daytoy a mapaspasamak kadatayo. Wen ngarud, lakay. Awanen ti nabati kadagiti tarakentayo a manok ken pato. Pati dagiti anitayo a kamote ken irik, innalada amin. Ania pay itan ti isaantayo? Agbisintayon, lakay. Ay, imbag la ketdin, ta saanda a nasarakan ti inlemmengko nga irik ken kamote. Wen ngarud, lakay, ta no nakitada ket innalada, awanen ti kanentayo. Ay, nagulpit metten dagiti a soldado. Wen ngarud, awan ti asida. Alaenda amin dagiti agkakapateg a sanikuatayo. Saantayon a nawaya. Saantayon a maaramid ti kayattayo nga aramiden. Ti nakakaasi ket dagiti kaarrubatayo nga awanen a pulos ti isaangda. No apay ngamin a kasdi ti ugali dagidiay a ganggannaet? Isuda ti dayo ditoy. Ngem no apay a naturturayda? Ay, awan ti maaramidantayo, lakay. Ala, ayabamon da Lawag ken Lagip, ken dagiti ubbing ta mangantayon. Lawag, anak. Immay ni Lakay Paid itay. Urnongendatayo a lumugar tapno planuentayo no kasano a matulongantayo dagiti kalugarantayo nga impupok dagiti soldado Espaniol. Agraman ti kasinsinmo a ni Bulanadi. Wen, Tatang. Nakakaasi met ti kasinsinko ken ti pamiliana. Marigatan ni baketna nga agmaymaysa a mangpadakkel kadagiti annakda. Nasuroken a makatawen a naipupok ni Bulanadi. Ngem agingga ita, dida pay pinalubosan a rimmuar. Sigun ken ni baketna, iti naudi a panangsarungkarna ken ni Bulanadi, ket kimmuttong ken adda sakit ni Bulanadi. Kasta kadi, Tatang? Wen, isu a masapul nga iwayattayon no kasanotayo ida a maruk-atan iti nakaipupokanda. Tatang, planuentayo pay koma no kasano ti pamay-antayo. tapno mawanawanantayo dagiti umay a soldado nga Espaniol. Nasken a salaknibantayo ti biag ken dagiti sanikuatayo. Wen, anakko. Isu pay dayta ti maysa a pagsasaritaantayo. Masansan ti iyuumay dagiti soldado nga Espaniol a ditay ammo. Kaaduan kadatayo ket makumikom iti taltalon ken bangkag. Isu a saantayon a mapakadaan ti irarautda. Pudno dayta, Tatang. Isu a manipud ita, nasken a nakasaganatayo a kanayon. Anak, nasaysayaat sa no mangkalitayo laengen iti abut a pangilemmengantayo kadagiti maanitayo. Idiaytayon nga idulin dagiti anitayo ken dadduma pay a napapateg a sanikuatayo. Napintas dayta a napanunotyo, Tatang. Ala, kasta ngarud ti aramidentayo. Adu siguron daytoy nagilingta a kape, Nanang. Wen, anakko. Umanay siguro daytoyen a kapientayo inton rabii. Ta inton rabiin ti panagtataripnongtayo a lumugar tapno pagsasaritaantayo ti madama a parikut. Wen, Nanang. Nasayaat dayta a napanunot ni Tata Paed. Wen, anakko. Nasken a nakasaganatayo a kanayon. Kaasitayo ngamin iti pampamay-an kadatayo dagiti soldado. Wen ngarud, Nanang. No saan a dagiti ani ken sanikuatayo ti alaenda, pilitendatayo a lumugar nga agtrabaho kadagiti ipatpatakderda a pasdek nga awan ti tangdantayo. Pudno ta kunam, anakko. Ket dagiti lallaki ditoy lugartayo ti kanayon nga ayabanda nga agtrabaho. Mabaybay-an payen dagiti talon ken bangkagtayo. Kapilitanen a datayo a babbai ti mapan agtrabaho. Ay, nagrigat ti kastoy a sasaadentayo, anakko. Kaanonto ngata ti panaggibus ti kastoy a panangparparigatda kadatayo? Ading, nangngegko ti pagsasaritaan dagiti panglakayen idi rabii. Ha? Maipapan iti ania, Manong? Rauten dagiti lallaki ditoy lugartayo ti garrison a nangipupokanda kadagiti kalugarantayo, agraman ni uliteg a Bulanadi. Kasta kadi? Wen, ading. Ket maysa ni Tatang kadagiti mapan rumaut. Ania? Isu a madanagan unay ni Nanang. Ay, sapay koma ngarud, ta mailisida iti aniaman a dakes a mapasamak. Wen ngarud, sapay koma, ta maisalakanda dagiti nakapupok nga awan ti mapasag kadakuada. Lakay, umunegkan. Nalamiisen ti pul-oy ti angin ditoy ruar. Ditoyak pay laeng, baket. Saanak a makaidna. Ammok ti pampanunotem. Pampanunotem ti anakmo a napan nakiraut idiay garrison dagiti Espaniol. Madanaganak. Amangan no ania ti mapasamak iti anakta. Kasta met kaniak, lakay. Madanaganak met. Sapay la koma, ta agballigi dagiti napan mangruk-at kadagiti naipupok a kalugarantayo. Adda agtuktuktok. Lukatak ti ridaw. Ha? Baket, tulongandak. Lawag! Ania ti napasamak kenka? Adda sugat iti akinkanigid a bakrangko. Agkapsutakon. Nanang! Tatang! Arayatendak! Tatang! Ania ti napasamak? Tatang. Lawag, adda sugatmo, anakko. Ket adun ti nagsayasay a daram. Lakay, nasken a tamingenta a dagus ni Lawag sakbay a maladaw ti amin. Natayen ni Lawag, Nanang. Anakko. Kasanokami itan kadagiti annakko? Addakami ken ni tatangmo a mangtulong kadakayo, anakko. Tatang, kayatko koma a maitabon ti bangkay ti asawak idiay turod. Wen, anakko. Masurot dayta nga imbagam. Kas mayarig iti naganna a lawag, maitabon koma a sanguenna ti pagsingisingan ti lawag. Matungpal amin ti kiddawmo, anakko. Nagballigi dagiti lummugar a nangruk-at kadagiti naipupok a kalugaranda, ngem daksanggasat ta maysa ni lawag kadagiti napasag iti panangrautda iti garrison. Intabonda ngarud ni lawag idiay turod, ket pinanagananda daytoy a disso iti Turod ni Lawag. Kanayon a maistoria ti kinamaingel ni lawag, agsipud ta isu ti nangidaulo kadagiti napan rimmaut. Iti panaglabas ti adu a panawen, naawagan daytoy a lugar iti Lawag. Isu daytoy ita ti siudad ti Lawag, idiay Ilocos Norte. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Maya Santos. Iti direksion ni Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadot. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.